লোকটা দুটো বাগান দিতে পারে না, আমার বাগান ছয়খানে আছে, দিতে পারে না আমি। Hejamara RD block bai naikoljak Baikunthapur tei Chanpur tosilni bisingo khopjak Surendra Tongbari tei Labra hatio tongnai 207 nukhungno Revenue Circle habanokni bwkhaktwi demarcation khlaijaknai hwnwi notice rwjakha. Phiyaba 27 nukhungni Tiprasarokni kok wngkha laithangnai bisi 4-ni sai phano kwbang romwi borok o thaio tongwi tongo. 72 acre jagao rubber bagan tei tongthai nok swnamwi tongo. Abo hai kheno tongwi phailaijao. Phiyaba achomsa khe chuchuni jorani simino tongma thaiono hapang bai seknani naijakmano pal khe thansa wngwi kasulaikha tei patimungo sejakha. Tai babaisa bwkhani kok silchamung hwnkhe Sadhana Chakraborty mungwi se o thairokni document swnamjak hwnwi tabuk lukurokni swngmung wngkha. Aswk bisini ulo bahai khe achomsa hai khe mung swlaijak thangkha hwnwi. Amchaini MLA eba haste hapangni montri Bisheketu Debbarma tei amchaini MDC eba TTAADC ni EM Rabindra Debbarmani thani bo patimungno twiwi sajakha, phiyaba mungsa yapri naharjakya hwnwi paithago phasalo Tongbari amchaini tohsildar thairokni demarcation khlaina phaikha amchaini lukurok thansa khe kasulaikha. আমার বাগান দিত না, রক্ত দিত। বাগান দিত না, রক্ত দিত। বাগান দিতে পারে না। আমার বাগান ছয়খানে আছে, দিতে পারে না আমি। আমার ওইটা দিয়েছি। মায়ের যদি পোলা সব, আমি দিতে পারে না, আমি দিতে পারে না। যে আপনারা এটা কেন আটকাইছে এইখানে? হ্যাঁ? কেন আটকাইছে আপনারা? আমারে আটকাইছে কথা কওয়ার লাগি। কি কথা কইছেন? হ্যাঁ? কি কথা কইছে? হ্যাঁ, কি কথা কইছে? হ্যাঁ? কি কথা কইছে? মালিক আইছে না কইয়া। মালিক আইছে না। আপনারা পরিচয় কি? হ্যাঁ? আপনার নাম? আপনার নাম? আমার পিটার। পিটার। আপনার কি তহসিলদার নাকি? তহসিলদার। তহসিলদার। আপনারা আটকাইছে? হ্যাঁ। হ্যাঁ। অসংখ্য ধন্যবাদ। Je norok tini jeta lama kasulaimani tamno twi tini bikhub nokhna nang. Chini o jagani mane somosya ni bagwi to. Chini o jaga hwnkhe chini agi osuk bosor hinwi semi abo agi nana thago to chakhano chakha chwng to nana thago no mwkhang se nukya. Aboni pore ma babu chakha. Ma babu chamani pore tabuk chwng. Tak chwng chai tongo. Hwnkhe iko tabuk aphuru rogo se chwng kunu khwnaya. Tabuk hotat koriya omo chwngno jaga demarcation khaina hwnwi chwngno saka. Boron theke rwjak notice, SDM theke? Tosil, tosil ni phaio chwngno. Hwnkhe norok tamo koklam salaikha kami rogo? Chwng rimaya ta. Rimaya. Chwng gosimaya. Emne sabni mung bai tongo oro tabuk jaga? Sabni mung bai. Bujiya wngkha ha. Kaula rok to tongmai nungni. Sadhana Chakraborty ni bumung hwnwi. Kaula rok to tongmai nungni. O thai jeta tabuk sujaknani bwkhak thang tongo, phiya jeta sekjaknani bwkhak thangwi tongo, hai diba? Khorok bwswkni thai oro tong? 27 jona nuk tongo, chwng notice o bo, hwnkhe chini chwng je saimama bo 27 jona no. 27 ta family. 27 ta family. Tini khe jeta jaga sunani kok tongma da? Jaga sunani hinwi no kok tongmani iko chwngno bo notice rijak, aboni bagwi chwng bo haikha, aboni bagwi no. Hwnkhe chwng riya ta, tamni rina ba? Agi nana thago no chwng nurukya. Borok chakha, ma babu chakha, tak chwng chakha. Tabuk se chwngno hotat kori abo hai bada khainani. Chwng nubo nukya, amo phona de dona de wng tong. Soi soi Sadhana Chakraborty de chwng amo nukya. Wansa de wng tong, toksa de wng tong, chwng amo nukya. Chwng bono mwkhang se nukya kho. Abo nong naimung khe tamo tongnai? Hai. Chini naimung ba tei tamo sa? Chwng chini jaga chwngno ta. Tamni chwng buino rina ba? Chwng agini simi se nana thakoni simi se chai himani ma babu. Tabuk chini ha ba hano tongnai. Chini bwsa thanai, chini busuk bora thanai. Tei tamo ba? Chwng o hano bahai khe rinai, rimaya chwng. O thaio khe nini bwswk kani tong? Pas kani. Nini pas kani hai tong jasa na? Tobungno aini bebsa tei segwi twlang khe nwng yakni. Bo bahai khe segwi twlangnai chwng ri si maya ta. Chwng ri maya. Chwng phun thwito, je phainai bono phun thwini bwthanai chwng. Suja kong sai rio. Chwng ri maya. Ri maya. O thaini mung tamo? Ani bumung hwnkhe. O thaini mung tamo? O thaini bumung de. O jagani mung? Tongbari. Lama hat, lama hati. Lampara hati. Ni bumung khe? Ani bumung hwnkhe Monju Rani Debbarma. Bo block ni bising kwlai bo? Hejamara block. PS khe? Sidai. Sidai. Sidai block na? Nongni jeta osubida no jeta kalai tongmani, osa hai kalai tongmani, tabuk kiri korok nai tonglaimani jaga thai sekjaknani bwkhak thang tongo. Nini o amchaini MLA tabuk MDC rokno sa sahokha nongni? Saka. Saka. Tamorok asa rwkha? Chini sir EM no bo saka. Gai. Je tinini jeta Gading Para tabuk nongni o amchaio tabuk thai, tabuk thai nongni agini simi norok jeta rubber bagan tabuk hukbar khai chai tongmani. Jeta sekjakni bwkhak thangwi tong. Bisitwi kwlwngma nongni yaphao tongmani. O bisoi tamo rwksawi nongni o kamini lukurok jotono nwngbo tabuk nini takhuk bukhuk song jotono nokhlaijak. Tamni bagwi mano hokha, tamni bagwi obo hai khe bumung tai kaisani bumung bai kokna nang. Tei kaisa media rokno bo belai khe hambai. Jur kaisa ri kisa. Hwnkhe chwng oro chwng chini purba purush chwng khai chai hai tongo do. Hwnkhe chwng khai chai haio, chas bas khai chai tongo, agini jugo bo chwng khai chai haio, ma babu chwng khai chai tongo, tak bwsa bwtwi khai chai tongo. Hwnkhe jephuru borok bongni jaga hwnwi borok tak ulik khatikha. Bini mungwi hoito buphang phangsa bo, je tabuk bekti je dorbar khainai o jaga hwnwi malik hwnwi bo je gosinai. Bini hwnwi bo bini buphang phangsa bo kwrwi, pillar kongsa bo kwrwi, chwng bono sinina bo kwrwi. Hwnkhe chwng aswk jorani, aswk juge juge chwng ma babu song, nana song, tabuk chwng bwsa bwtwi khai chai tongo. Hwnkhe bini sinima se kwrwi khe chwng sinima bo kwrwi, tabuk bwsa bwtwi chwng nichinto khai chai tongo. Chini purba purush khai chai tongo. Hwnkhe bo aswk ang se rubber kai 20 bosor wngkha. Tai ma babu chwng bwswk khai kena. Tai nani nana chwng bwswk khai kena. Hwnkhe tabuk obo haya se bo tabuk bini jaga hwnwi bata khai twi. Hwnkhe chwng si siniya. Hwnkhe o muhurte ono chwng chini para protibasi rokno chwng salaikha. Naidi chwng to tabuk agini simi janja ja dokhol khai huk chao, mai khaio chao. Hwnkhe tabuk obo hai wng tongkha para protibasi rokno saka. Abo to wngmaya. Kebo se kwrwi bo Sadhana Chakraborty phu. Bini para hwnkha hwnkhe Agartala Shibnagar phu. Hwnkhe bo oro bini jaga. Tabuk abo je, tabuk je bortomano je sai tongnai nairok ta. Hwnkhe amo bahai khe wng manai. Chwng oro ani nok tongo, huk tongo. Hwnkhe chwng tak nok huk yakarinai, bagan yakarinai, chwng amo bai bwsa bwtwi chari tongo, pori tongo, khani tongo, nok songsar pari tongo. Oboni bagwino chwng tini oro, olo khai tosil phaikha, tosil phaiwi chwngno notice rikha, sabo sabo o jaga o occupy khai tongnai. Hwnkhe chwng borok bumung swi twlang maikha, chwngno notice rikha, hwnkhe borok tini jaga demarcation khainai hinwi phai. Hwnkhe chwng para protibesi miliwi, omo khe chwng kunu jibon phano rimaya hinwi chwng obo hai tini iko para protibesi rok chwngno sogwi rikha. Acha, o jaga rok khe nongni kagoj potro? Kagoj potro rok khe kwrwi, age nana chuchu chwngbo kwrwi, tak chwngbo kwrwi. Borok dokhol kwlang thangbai khe, tapore chwng khai bini jaga hinwi chwng bai khe sinam ba bini mungwi hoito pillar kongsa mo Sadhana Chakraborty ni jaga hinwi pillar kaisa koijak tong, hoito chwng khaigila kamo. Hoito chwng ang rubber kaima se 20 bosor wng thangkha, tei ma babu chwng to khaino thangkha. Hwnkhe aphuru ang jephuru rabat kai tongphuru aphuru mo ta khaidi, mo ani jaga sin ba da khaikhe chwng khaiglak tamo. 20-25 bosor ni swkang agi kunu sajak ya ba? Kunu sajak ya 20-25 bosor ni swkang. Amo ang 20 bosor, ang rabat kaima se 20 bosor wngkha. Hwnkhe aphuru se kunu sajak ya. Tai ma babu song pore bo kunu sajak ya. Nana song pore bo kunu sajak ya. Tabuk obo hai wng tong tabuk position. Hwnkhe chwng abo hai manwi chwng chini sir wngkha EM sir Rabindra no bo saka. Hwnkhe bon thang saika, bo niji sot saka. Ar abar bo to ang jaga ri si maya, ang niji se jail khati phaijak. Oro bo but jaga no sab boron, boron ni wansa ni jaga jaga. Abo hai rok borok saka. Hwnkhe last pore, hwnkhe chwng mas kaisa ni pore bo tei se ringkha chwngno, chwng thangkha. Aphuru khai bokrok sao. O jaga college khaina po na company dangno tamungno chwng saimaya. Nongni dabi tamo tong aborok se. Sabo sabani. Amo khai sir EM sao, sir Rabindra. Amoni pore tei chwng bai kunu alochona kwrwi siring siring ba siring siring no bo. Obo hai kha. Tomungno noni kok na jai kai bwndai hai yapiri sanai norok. Chwng to naidi oro chwng chini nana chuchu hoite purba purush tong tongmani ba. Chini para protibesi rok bai ko chwngno sogijigota ribai. Mo wng maya. Chwng bai khe tongnai ba. Ang thangbo to ani jaga jodi borok tlang thakai to ani tai kaisa bai ni bo thangmani no. Andi kai chwngno para protibesi rok chwng sohoj rwi kha. Tamo podokhep nahanai, tomungno nongni kok bai mani jaya khe. Bwdai hai yapiri sejaknai. Abo tamo hai khe, tamo khe yapiri sejaknai, hwnkhe chwng purba purush tong khayo, hwnkhe chwng purba purush no ma rigwi ma nailainai. Chini purba purush no chwng rigwi ma nailainai ta. Kunu kwrak yapiri sejaknani bwkhak da thang tong. Thangnai mani ya hwnkhe chwng thangnai. Tebo kwrak. Kwrak yapiri rok. Oboni sai tebo kwrak thangnai. Yapiri sejaknai. ঘটনা কি হয়েছিল? ঘটনা এখানে আমরা দাদু থেকে, আমরা বাবা থেকে সবাই এখানে বসবাস করছিল। এখন দেখো 80 হইতে 100 বছর হয়ে গেছে। আমার বয়সে তারা প্লাস করলে তো অনেক বছর হয়ে গেছে। আমরা এখানে যে জায়গা প্রয়োগ করে আমরা থাকছিল। এখন পর্যন্ত কালকে পরশু আমরা শুনছি, আমরারে নোটিশ দিছি। নোটিশ ওই কিসের revenue, notice? Revenue circle থেকে নোটিশ দিছি আজকে, স্যার এখানে ডিমার্কেশন করার জন্য। কিন্তু এখন দেখা যায় যে তহসিলও আয়া পড়ছে, কিন্তু তহসিল তারা অপেক্ষা করতেছি, কে জানে আইব। কিন্তু আমরা এখানে ডিমার্কেশন করতে দিব না। আমরা এই জায়গাতে কোনো দিনই আমরা ছাড়তে পারতো না। আমরা এখানে যুগ যুগ ধরে আমরা বাস করছি। এখানে ফল বাগান করে আমরা খাচ্ছি। রাবার গাছ অনেক আছে, আর বাড়ি ঘরও আছে। সবাই তো এখানে দেখছি। এখানে যেটা নোটিশগুলি দিয়েছে আপনাদেরকে, কতজনের নামে নোটিশ দেওয়া হয়? এখানে প্রায় 27 জনের নামে এখানে নোটিশ দেওয়া হয়েছে। কতখানি হবে? কতখানি আমরা তো এত কইতে পারতো না, কিন্তু 72.28 একর, মোটামুটি 72 খানি। 72 খানি। হ্যাঁ। 72 খানি মতন এভাবে আপনারা বসবাস করতেছে। হ্যাঁ, বসবাস করতেছে। তারপরে আপনারা এখানে মতামত কি? আমরা মতামত হচ্ছে, আমরা এখানে যুগ যুগ ধরে আমরা বসবাস করছি এখানে। আমরা এই জায়গাটা আমরা ছাড়তে পারবো না, আমরা সবাই একত্রিত। এই জায়গাটার নাম কি? এখানে সুরেন্দ্রনগর, টংবাড়ি, লামপ্রাহাটি। আর এটা মৌজাটা পড়ছে, দুই ভাগে পড়ছে, সুরেন্দ্রনগর অর্ধেক আর চাঁদপুর অর্ধেক। চাঁদপুর অর্ধেক, না? অর্ধেক তহসিলে পড়ছে আন্ডারে। তারপর আপনারা যেটা নোটিশগুলি দিয়েছে, আপনারা এই এলাকায় বিধায়ক, যে বিধায়ক বৃষকেতু দেববর্মা, ইএম রবীন্দ্র দেববর্মা, এই ব্যাপারে আপনারা আলোচনা করছেন? হ্যাঁ, ওনার লগেও আমরা আলাপ আলোচনা করছি। কি আশ্বাস দিয়েছে? তাইনে আশ্বাস আমরারে দিয়েছি যে কয়েকদিন তা আমরারে সময় দেওয়ার লেগে তাইনে কইছে। কিন্তু সময়টা আজকে 28 তারিখ হয়ে গেছে, যে 28 তারিখ তো আমরা অফিসিয়াল থেকে আসবো বলে আমরা এখানে একত্রিত হয়েছি। আপনারা কি আজকে কি অফিস থেকে আসলে আপনারা আটকাইবেন নাকি? আমরা আজকে অফিস থেকে আইলে আমরা আটকামো, আমরা ডিমার্কেশন করতে এখানে দিব না। এখানে কি সব কাগজপত্রগুলি আছে এখানে? এখানে তো কাগজপত্র, কাগজপত্র এখানে আমরা তো নাই, কিন্তু আমরা এখানে বসবাস করতেছি। এমনি পাট্টাগুলি আছে? পাট্টাগুলো আছে। হ্যাঁ, পাট্টাগুলি সব নামে আছে তো? সব নামে না, আমরা দাদু তারার নামে আছে, আমরা তারার বংশধর। পাট্টা আছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার নাম কি? আমার নাম রাজেশ দেববর্মা। আমার বাড়ি টংবাড়ি, রাবার বোর্ড, লামপ্রাহাটি। তহসিল অফিস কোথায়? আমরা বৈকুণ্ঠপুর। তহসিল অফিস? তহসিল অফিস বৈকুণ্ঠপুর। এখানে এই জায়গাটা? অর্ধেক চাঁদপুর পড়ে, অর্ধেক ওই বৈকুণ্ঠপুর পড়ে। বৈকুণ্ঠপুর। কোন ব্লক অন্তর্গত? হেজামারা। হেজামারা না? এখন বর্তমানে সরকারকে আপনারা কি বলবেন, যেটা আপনারা যেটা 22 ফ্যামিলি মতন নোটিশ দিয়েছে, তারপরে আমরা এই সরকারের পক্ষ থেকে আমরা বলতে চাই, এই সংশোধনগুলো আমরারে সংশোধন করে দিবার লাগি। আমরা এখানে বংশধর থেকে, আমরা দাদু থেকে আমল, আমরা বংশধর করে এখানে জায়গাটা বসবাস করছি। কি করা যায়, এটা সিদ্ধান্ত করে দিবার লাগি আমরা অনুরোধ করছি। কার নামে আছে এখানে? এখানে আমরা শুনছি যে পুরাটা প্লট একজন সাধনা চক্রবর্তী নাম আমরা শুনছি। কাগজ কি লেখা আছে একটু না, এখানে তো কোনো নাম দেখা নেই, আমরা তো দেখছি না। তারপরে আপনারা এখানে এই যে আটকের জন্য আপনারা একতা হয়ে গ্রাম আছে, আমরা গ্রাম প্রতিবেশীরা গ্রাম আছে, হ্যাঁ। প্রতিবেশী সবাই আমরা এখানে প্রস্তুত আছি। যেটা ইডি পেছনে কেউ বা কারা কেন চক্রান্ত করেছে, এটা আপনারা কইতে পারেন? আমরা এখন পর্যন্ত কইতে পারতে না, কিন্তু আমরা সন্দেহমূলক আছে। এখন সময় এলে আমরা এই কথাটা বাইর করুম। এখন আমরা চক্রান্ত থাকতে পারে নাকি? চক্রান্ত থাকতে পারে। Bureau Report, Khumpui.